Майрастар аалындағы тигір иб Орджоникидзе аймаанда ла нимес, тиксі Хакас чирінде иң пурнада пӱдірілген. Пӱӱл ағаа 160 чыл толча. Пу тустың аразына хазнада хайдағ ла киректер полбаан, ӱлгӱ алысхан, чаалар полған, колхоз-совхозтар тӧстеліп, сайылғлап парғаннар. 1930 чыллардаң пасти анда служба иртірілбинібіскен. Абысты политика репрессиязына тартып ат салғаннар. Худай туразында тамах хурул сыххан, соонаң клуб полған. Анаң ол ээн тур халған, илееде изел парған. 2013 чылда тигір ибде наа чілер тоғыстар пасталыбысхан. Владимир Ботин андағы алызығларны кӧрерге удаа кил парадыр. Анзы тиктең нимес. Улуғ часха читкенҷе, Худайға киртініс чох чуртаан кізі тынағға сых парғанда кӱреске тӱзерге чаратхан. Худай киртінізі пір дее хомай ниме ӱгретпинче, аның алнында хыни саринаң Библияны хығырҷаңмын. Анда пу Худай чӧптеен орыстиинаң заповедьта, пістиинең чахығларын хығырып, пір дее хомай ниме тартпинча Худай киртінізі. Кӱннің дее сай тигір ибде аалҷылар пол парыбысча. Прайзына чапсых тоғыстар хайзын иділ парғанын пілерге. Ӱр ниместе Тросин кӱнде мында пайрамнығ служба ирткен. Ағаа Майрастар аалынаң на нимес, прай ибіркі ааллардаң чон чыылысхан. Кӧп кізі кӱреске тӱскен. Тигір ибде идер ниме ам даа кӧп. Пӱдіріг тоғыстарының устағҷызы Николай Скороходовтың чооғынаң кирек ахчадаң тудылча. Чон кӧп хайынчатхан орыннарда ӧнетін харчығастар турғызылған. Кем нинҷе полғанҷа андар ахча салча, че ол полызығ асхынах. Мында оңдай полғанда, сурынчам, мині искен, кӧрген кізі, пу пістің тигір иб чон кӱчінең, чон ахчазына тыхталча. Пірее хайдағ оңдай полза, ахчанаң полыс пирерге артых полбас, ол кізінің пілінгеніне ле чахсы полар. Худай кӧрер, Худай аны сыныыр. Тигір ибде наа чілер чӧрімде пӱӱл уғаа танығлығ кирек пол парған. Аның ӱстӱнде ағылып улуғ-кічіг саңнар турғыс салғаннар. Оларның ӱні прай ибіркі аалларда истілче. Аның алнында тізең алтын чайындылығ алты кірес турғызылған. Че толдыра кӱснең тигір иб ам даа тоғынғалах. Ахчаның узы-пазына сығып алҷаң оңдай табылза, пу чыл тоозылғанҷа кӧрілген тоғыстар иділ парар.